Jangan jauh-jauh. Tuh loh, keretanya lewat loh. Adik, kereta apa itu? Kereta tangki. Lihat apa? Kereta api. Tuh loh. Ayo sini yo, keretanya lewat sini loh. Ada. Dadah. Kan udah rusak kok.